Mbi bara acentrafricaine kue. Mbi bara acentrafricain. Mbi yeke na gbe ti ngu Nzapa. Ni laa laso mbi ga ti sara live so spécial na ndö ti enseignement de l'histoire et de l'éveil de la conscience nationale. Li ti ala agirisa Covid-19 ape. Ange na Covid-19. Ange na coronavirus. E sara ange na ni, e ma atoli ti gbia ti kodro, e ma atoli ti OMS, e ma atoli ti akota zo ti kodro, ti awanganga, ti aministre ti santé ti monde entier. Covid-19 angba ti sara kpale na sese ti Poto, na sese ti Afrika, na sese ti Amerika, na mbage ti akodro ti aita ti Arabo, na Chine, na Japon, na Corée. Donc il faut e kpe tere ti e, parce que malade so ayeke kete malade ape. Aussi, azo mingi atokua na mbi mbeti atene me tongana nyen si mercredi lani mbi sara live pepe, mbi sara enseignement ti mbi pepe, parce que ala poser question mingi. Si mbi tene ala, mbi tene ala diko mbeti ni so mbirimbiri pepe. Mbi tene e yeke commencer travaux dirigés ni na mercredi le 26 août. Parce que aquestion so ala poser so, aquestion ni ayeke fadeso gi angangu question. Ambeni aquestion ni ayeke question technique. Ambeni ayeke hautement politique. So abesoin aussi réponse exacte. Donc ambeni aquestion na ndö ti a-ANE, ndö ti a-enrôlement, ndö ti achiffre so, il faut mbi doit titene mbi rapprocher tere ti mbi na ANE. Niveau ti ANE titene mbi wara anzoni information si mbi peut titene mbi tokua na ala. Conseil ti sécurité ti République centrafricaine so mbi yeke participer na ni so, ndali ti tënë ti Covid-19, sarango ni ayeke yoyo pepe. Donc ambeni a-information ayeke so atia mbi a-information ti ndö ti terrain. Ambeni ayeke so il faut mbi mu information fiable si fade mbi peut titene mbi kiri na ala réponse na ndö ti tënë so ala hunda oko na oko. Donc na mercredi le 26 août, fade mbi commencer ti kiri na ala poko ti réponse ti ala, na réponse na ahunda so ala hunda so oko na oko na oko. Aussi, ambeni azo mingi alondo ti iri mbi na téléphone, ambeni asara na Messenger, ambeni asara na email ti hunda mbi, ala ma atene baa kuâ awara mbi, atene baa Fidèle Ngouandjika akui awe. Si mbi tene na ala, mbi tene non, mbi laa mbi ngba so, ala baa mbi mbi kpa zo ti kui laso. Non, santé ti mbi angba ngangu mingi. Mbi ngba ngangu, c'est vrai, âge ti mbi ahon na devant ngangu, mbi yeke senior. Hein? Azo so e na ala e sara e degaba titene e ga gbia ti kodro, mingi ti ala, ala kiri na tere ti Boganda awe. Ayeke tongana ababa ti e Patassé, ata ti e Ngumba, baba ti e Kolingba, baba ti e David Dacko, so ayeke ata ti ala. Ayeke azo so e na ala lani e yeke degaba ti gango gbia ti kodro laa. C'est vrai. E ngba make li ti e ota. So ayeke Abossolo, Enoch Deran Lakoué, et puis na mbi Fidèle Ngouandjika. Bon, atanga ti azo so kue actuellement so ayeke gi afini azo. Li ti angba osio, mbi girisa François Bozizé Yangouvonda. Amba ti e ni so e na ala yeke tiri lani titene e mu mbata ti gbia so laa. Donc na milieu ni ambeni aga gbia, so ayeke chance ti ala. Bon, e ngba ti tiri ti gue, mais ti mbi, mbi tene na ala, âge ti mbi ni ahon awe, mbi sara mingi awe. Mbi lingbi fadeso titene mbi za encore iri ti mbi daa ape. Mais mbi yeke ge titene mbi yeke mu wango, mbi yeke tene mbai ti kodro ti e, et puis mbi tene titene le ti ajeunesse ti kodro ti e, le ti ala azi titene ande ayeke ala laa ala yeke mu ande commande ti kodro ni na maboko ti e. Mbi tene bien ajeune so ayeke akoli na awali. Pourquoi mbi tene ajeune? Parce que mbeni jeune so lani na 1998, parmi e angberengba so lani na 1998, lo yeke gi na 40 ans ou 39 ans, iri ti lo ayeke Anicet Georges Dologuélé. Ayeke azo so lani e so e yeke grand frère ti ala ti 2 ans, e baa ala na kota plaisir, e tene voilà, afini génération akomanse titene achanger angbere azo so awe. Parce que Anicet Georges Dologuélé, lo yeke brillant économiste, amu lo, lo ga ministre ti finance na régime ti MLPC so Patassé laa ayeke na li ni lani. Lo wani lo tene lo yeke MLPC ape, mais ti giri so lani so amu lo, lo yeke ministre ti finance, asara liste ti azo so kue ayeke aparti ti ala ayeke nde nde nde, parce que na gouvernement ti Patassé lani aga ti si na temps ti aDologuélé, parce que Dologuélé aremplacer Gbezera Bria, aga fadeso agouvernement ti union nationale, agouvernement ti action, parce que tiri ahon ndö ti kodro ni lani, bera ayeke tirika lani ti mu kodro. Donc ayeke mu azo nde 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 si ayeke za na ya ti gouvernement. Fade mo yeke wara aconvention nationale, mo yeke wara ambeni a-indépendant daa so ala yeke na ya ti agouvernement so. Et puis afa ni atene baa premier ministre ni ayeke zo tongaso, parti ti lo ayeke tongaso, aministre ni afa aministre ni tout tout tout, afa ti Georges Anicet Dologuélé aza daa MLPC. Bon, fadeso lo ke ti lo awe, lo tene ti ni technocrate ni yeke MLPC ape, so ayeke problème ti lo, lo yeke na carte ni ape, c'est bon, ayeke problème ti lo laa. Mais e ga ge ndali ti tënë ti so ape. Mbi ga ge parce que lani na 1998 lo yeke jeune. Mbi kue mbi yeke jeune, mbi ye ti mbi na 43 ans. Lo doit ti wara 40 ans ou je ne sais pas. AZiguélé so kue laa ayeke jeune. Encore azo so ayeke jeune ngangu mingi ayeke aDoubane. So aDoubane na mbage ti parti ti lo so ayeke parti ti ADP, PWA atokua lo na ya ti gouvernement ti a-Union nationale ou gouvernement d'action pour la démocratie. Bon, nom ni ayeke daa, lo kue lo yeke gue lani na ya ti gouvernement, ala so angba gi amaseka lani. E yeke pika bravo, e tene ah, baa afini azo aga awe so ayeke ajeune laa, a-ancien asara, amu na ala chance, hein, amu na ala opportunité titene ala fa hingongo ye ti ala, parce que ala laa ala yeke mu ande kodro na poko ti e. Voilà, so ayeke nzoni mingi. Hein? Mais tongana na poko ti Dologuélé, fade e yeke wara mbeni jeune so aussi lo ga premier ministre, ayeke tongana Martin Ziguélé, so lo aussi lo yeke jeune lani, toujours dans la fleur de l'âge, dans les 44, 45. Lani so lo yeke jeune, lo yeke premier ministre. Azo mingi, aDabanga o, aBrema Idou o, na temps ti lani so ala aministre ti plan et coopération, ayeke ala so ala yeke ajeune. Donc laso tongana e so biri e yeke jeune, si e gue ngbii e wara âge awe, ambeni awara 60 ans, 65, 70 ans, e wara âge awe, il faut e préparer relève ti e. E laa e yeke mu ala ti za na pouvoir ape. Ayeke ala laa si ala doit titene ala tiri, ala sara kua ti ngangu, hein, ti Angolais titene ala arracher pouvoir. Hein? Parce que aDoubane so lani ala arracher pouvoir ape. Ayeke parti ti ala laa si amu ala, atokua ala kâ na ya ti gouvernement, parce que ususu aga, aye ti sara agouvernement d'union nationale ou gouvernement d'action pour la démocratie ou gouvernement de combat. Atokua ala kâ tokuango parce que zo so agagné élection lani ayeke Patassé, mais tongana l'heure so lo gagné awe, a-opposition ayeke li milieu ni ngbii titene ala phagocyter pouvoir ni, de manière que 5 ans ni ayo na ala mingi, il faut agi tout titene azo kue ate ye. Donc ala gi titene ala li na ya ti gouvernement ni. Mais ala yeke li na ya ti gouvernement na conviction ape. Parce que atokua ala ndali ti mbeni kpale laa si ala li na ya ti gouvernement. Tongaso ayeke nga ndali ti compétence ti ala ape. Ayeke parti ti ala laa ayeke tokua ala kâ. Tongaso atokua Doubane, atokua Brimaidu ti Convention nationale, atokua Dabanga ti je ne sais pas quel parti, wala lo yeke simple zo. Bon, ti aDologuélé so, ayeke afamille. Tongana aZiguélé so ayeke afamille. Hein? Ayeke ndali ti hingango ye ti ala mbirimbiri ape, me ayeke afamille. Si Patassé na Dondon ala ma tere atene baa mbeni mara ti ala ahinga mbeti ngangu mingi, lo yeke jeune, iri ti lo Dologuélé, ala mu lo si aga za premier ministre. Parce que lani so ala expérimenté na ndö ti mandat, baa amarché ape, na ndö ti Koyambounou amarché ape, na ndö ti Gbezera-Bria amarché ape. Gbaa ti apremier ministre. Si aga ti si na ndö ti Dologuélé, ague agi lo gingo si amu lo aga ni. Après Dologuélé, ala gue ala gi famille ti ala aussi so ayeke Martin Ziguélé. Lo kue lo yeke jeune. Mais lo lutter luttengo ngbii si lo ga premier ministre lani ape. Acoopter lo cooptengo so ayeke pouvoir discrétionnel ti président ti kodro ni na entourage familial atene, mais après Ziguélé so baa mbeni zo ni so encore ayeke proche na e ti Ouham-Pendé laa ague amu ye so, amu lo aga ni aza premier ministre. Si ala yeke sara. Donc tongana e wara chance ti so awe, e wara chance ti so awe, si e li na ya ti circuit ti pouvoir, si e hinga tënë ti pouvoir awe, asi na tour ti e fadeso il faut e gi titene e kiri na ascenseur ni na ajeune génération. Titene e mu na ala mungo gratuit ape, il faut ala combattre, ala gagner ni, si ala peut ti wara conviction, parce que ala yeke gagner pouvoir ni na lutte ti ala, na conviction ti ala. Hein? Ala peut ti mu exemple ti mbi. Mbi commencer na 1976 titene mbi déranger empereur, parce que mbi yeda na tënë ti empire ape. Amu mbi aza mbi na kanga. Tongaso amu aMazet, amu aKossi-Bella, amu aAngoua, amu ala bi ala na kanga. Parce que ala so ayeke alutteur. Amara ti ambi so laa. Mbi laa mbi li na kanga kozo ti ala. Après awe si aMazet, aKossi-Bella, aWakanga, aMete-Yapendé, ayeke ala so lani ala yeke alutteur. Na temps ni so abe ala yeke lutter tënë ti démocratie. Ala yeke lutter na ngombe ape. Hein? Tënë ti ambeni so fafadeso ala ga awe, ala sigi na aparti wala accaparer aparti awe. Ala so ala yeke ti ala alutteur ape. Ala so ala hériter ti ala héritengo. Hein? Si aga ti si na temps ti Patassé, mbi za iri ti mbi ti ga candidat. Lo yeke na pouvoir, mbi gue mbi déranger pouvoir ti lo, mbi sara campagne, mbi tene tënë titene azo ama go ti mbi, titene ajeune ama go ti mbi. Mbi hinga kue mbi yeke ga président lani ape. Mais voix ti mbi awu na nduzu, azo ama ahinga atene baa démocratie aga kodro awe, le ti ajeune akomanse ti sigi awe. Tongana ti so e baa na 2015, hein, ajeune fadeso alondo titene ala yoro le ti ala daa, li ti ayeke 30. ADoubane ayeke ga, aKapou ayeke ga, aDoubane aga aracheter, so amu ala mungo lani na nzo si aza ala na ya ti ministère so, fadeso lo ga lo wani, lo hinga ngangu ti politique awe, lo gue ti tara ti ga président. Fade ague ti mu Serge Bokassa so Bozizé amu lo a-initier lo na ya ti gouvernement parce que Bozizé ayeke très proche ami ou aide-de-camp ti babâ ti lo. Babâ ti lo, Jean-Serge Bokassa, afaçonner vie ti Bozizé mingi. Et donc na récompense, Bozizé ague amu lo gratuitement, aga anommer lo, aza lo député na place ti mbeni zo so adoit titene agagner élection ni lani. Mais Bozizé ague amu lo, e dédommager zo ni so lani awe, Bokassa aga député. Après, tongana amarché mbirimbiri ape, Bozizé amu lo aga ni na ya ti gouvernement. Mais na 2015, lo tene non, lo peut encore ti ye titene amu lo gi nzo ou amu lo gi cadeau ape. Lo tara tere ti lo. Mais lo tongana lo tara tere ti lo, lo ga koli. Lo sara surprise na milieu ti ajeune. Surprise. So lo sara kota campagne ape, mais lo hon ambeni akota zo so ayeke akota homme politique so ala tara tere ti ala depuis giriri. Lo sigi amaqué quatrième na milieu ti akota zo so kue. Mo baa, ayeke so ayeke ala so ayeke peut-être ayeke afutur président ti kodro laa. Ala so ayeke angangu molenge ti kodro, ala tara tere ti ala. Si ga ti baa aBarkes kue atara tere ti ala parce que amu Barkes nzo aussi titene lo ga maire. Parce que fade ayeke élection municipale, ka lo peut ti ga maire lani ape. Tënë ti famille amu lo, lo ga maire ti Bangui, alors que maire ni lani ayeke Abossolo laa so lo aider Bozizé na ya ti rébellion. Bozizé amu na lo poste titene tongana ni sara coup d'état ni, ni gagné awe, fade lo laa lo yeke ga monsieur le maire ni. Mais tënë ti famille aga si awe, aga dribbler Abossolo si amu Barkes, si quand même Barkes asara mbeni kua so aplaire na acentrafricain, apparemment. Aplaire na acentrafricain. Mais amu lo gi nzo, tongana fade ayeke élection municipale, e peut ti hinga ape. Mais Barkes atene non, ti effacer mungo ye so amu e gi nzo so, ni kue ni ga candidat titene ni gue ni tene tënë na apopulation titene ama ni. Lo gue lo wara kete kete escorte lo, so ayeke bien. Donc ajeune ni ayeke mingi, mbi peut ti de iri ti ala kue pepe. So ayeke ajeunesse ti kozo giriri si e sara ngbii si e si laso. Mais ita ti e Dologuélé so lo yeke ngangu molenge ti kodro, na 2015 angba kete lo ga président. Azo so avoté Dologuélé mingi na 2015 ayeke azo so ayeke na tranche ti âge ti 18 jusqu'à 30 ans, même jusqu'à 35 ans. Parce que ala hinga histoire ti Dologuélé pepe. Ala hinga avene so azo atene na iri ti Dologuélé pepe. Wala ayeke vene, wala ayeke taa-tënë. Ajeune so ti 18 ans so ala hinga ape. Parce que na 2015, Dologuélé ayeke lani ministre de finances, asara 17 ans. Donc ade ti du azo so avoté lo lani na 2015 so ape. Ala yeke gi na 18 ans na 2015. Alors que na 1998, ala ngba gi bébé, ala hinga ti ala ye so apassé ape. Même ala so ayeke na 5 ans lani, ala hinga ape. Ala ma, ala hinga tënë so azo ayeke tene na ndö ti Dologuélé pepe. Mais mawa ni ayeke ti so tongana a investir lo candidat titene lo ga lo dekapa ande na 2020, 2021 so na iri ti URCA titene lo ga président ti kodro, lo tene mbeni tënë so ayeke na lege ni ape. Si avant titene mbi développer tënë ni, mbi hunda na Anicet Georges Dologuélé titene lo hunda pardon, lo retirer atënë so lo tene so avant que ça soit trop tard. Mbi tene so ndali ti nyen? Parce que lo gue na radio Ndeke Luka ti gue ti tene tënë contre Touadéra, contre président ti kodro. Parce que Touadéra laa ayeke chef ti exécutif, lo incarner majorité. Lo Dologuélé, lo laa lo autoproclamer tere ti lo leader ti opposition démocratique. Donc tongana investir lo awe, si ahunda lo ndö ti RFI, lo tene tënë, lo tene gi sioni tënë ti président Touadéra so ayeke adversaire ti lo politique. Parce que lo yeke na ya ti opposition. Tongana Ndeke Luka a iri lo, ahunda lo titene lo tene tënë que ye so tongana lo ga ande président ande, parce que a investir lo fafadeso awe, ajeune ti URCA na akoli na awali ti URCA amu confiance na lo, a investir lo titene lo ga candidat. Mais tongana lo gue na ya ti radio ti Ndeke Luka so azo ayeke ma mingi, lo doit ti gue ti tene tënë ti ye so ande lo yeke ga, tongana lo ga ande président, fade lo yeke sara tongaso. Lo doit d'abord titene lo mu merci d'abord na amilitant ti lo, na azo so si aye pokoni titene a investir lo si lo ga candidat ti gango président ti 2020, 2021. So laa lo doit ti tene. Mais lo gue titene lo tene tënë ti mbirimbiri ape na iri ti Touadéra, na ndö ti aturugu kpale, na ndö ti agestion. si journaliste ni aga ahunda lo mbeni question. Mais gi question so, question ni asolo ngangu mingi. Parce que i ahomme politique, i so e gue titene ayeke hunda i na ya ti aradio so, ayeke mu protocole d'interview. Ayeke question so mo laa mo yeke mu na journaliste ni en général si lo poser na mo, et puis aussi lo peut ti mu mo na lo mu question, lo peut ti nguruya ni kete aussi lo poser na mo. Ça veut dire que Dologuélé ahinga bien que fade journaliste ayeke poser na lo question na ndö ti tënë ti 10% so ayeke tongana tendon d'Achille ti lo. Lo laa lo hunda na journaliste ni titene aposer question so. Fade lo ke wara réponse titene lo kiri na ni. Mais kozo si mbi ga na ndö ti tënë so lo tene so, mbi ti tene na a-ita ti mbi acentrafricaine na acentrafricain. Opposition ti Dologuélé na Touadéra ayeke gi après élection ti 2015-2016. Mbi tene so ndali ti nyen? I na aDologuélé na aTouadéra kue, li ti i ayeke 30, so ayeke 30. I gue ti degaba ti ga président de la République. Fade oko na milieu ti e ayeke ga ande président. I 30 so kue laa e gue ti ga président ape. Gi oko laa si ayeke ga président ni. Mais guengo ti e ti gue ti degaba so, e yeke nga e gue na opposition na mbeni zo ape. Parce que mbeni gbia ti kodro ayeke na ndö ti pouvoir ni so si lo kue lo yeke candidat ape. Samba Panza ayeke ti lo candidat ape. Lo yeke ti lo simple arbitre. Même arbitre lo yeke ni ape. Arbitre ayeke Cour constitutionnelle. Donc e so e gue so, e kue e gue gi à égalité. Mbeni zo apeut ti ndi ti lo élection ape. Parce que azo so ayeke ndi élection ayeke lo so lo yeke na ndö ti mbata ti gbia ni. Si lo sara tout ti conserver pouvoir ti lo, lo peut ti gi tout titene lo ndi. Mais e so kue e ga so, e ga maboko ti e senge. C'est vrai, zo oko oko aga na projet de société ti lo. Mais aprojet de société so e ga na ni lani so ayeke nul et nul d'effet. Parce que Samba Panza, au travers ti forum ti Bangui, a imposer na e déroulement ti kua so tongana mo so mo ga président awe, ye so mo doit ti sara, mo yeke doit titene mo mettre en application 630 recommandations ti forum ti Bangui. Donc atënë ti avene so e ga e tene na radio, tongana l'heure so e ga président, e yeke leke chemin de fer. Tongana e ga président, e yeke zi diamant rapidement. E ga président, pétrole ayeke couler. E ga président, uranium gi pan. E ga président, e yeke leke agba ti a-université. E ga président, e yeke leke ahôpitaux. E yeke conjuguer cinq verbes ti médecine so. Kue gi vene. Kue gi vene. Ye ni ayeke ti lo gi na ya ti recommandation so. Zo so adoit ti suivre recommandation ti suivi ni so ayeke Bindoumi na azo so ayeke na tere ti lo. Angangu amolenge ti kodro, ajuriste ayeke daa, asociété civile ayeke daa, a-Umaru Sanda so, so azo ti société civile, asyndicat, ala yeke na ya ni. Angbere gbere gbia so ayeke na ya ti Samba Panza, ala kue ayeke daa. Lo Bindoumi, lo wande lo yeke magistrat, et puis kota zo ti droit de l'homme. Lo yeke na ndö ni. Gba ti azo laa ayeke suivre ni. Parce que ayeke arecommandation so laa si asara si e wara constitution. Madame Samba Panza apromulguer ni gi na ndapre ti le 30 mars ni. Gi ndali ti arecommandation so ni laa si e gue lani na élection. Gi recommandation so laa si constitution si asigi. Gi recommandation so laa si constitution, aza la ti constitution titene asigi ni afini a-institution. Gi na ya ti arecommandation so laa atene tënë ti école ayeke tongaso, tënë ti hôpital ayeke tongaso. Baa tënë ti aturugu kpale so, il faut asigner accord na ala. Il faut bera ayeke ape. Il faut mungo coup d'état na ngangu ayeke ape. Plus jamais ça. Il faut asara DDR. Il faut asara RSS. Il faut asara aprogrammation, la loi de programmation militaire. Aye so tout ayeke na ya ti Forum de Bangui so. Donc tongana oko na milieu ti e so ayeke Touadéra, lo gagné lani awe awe. Gba ti e, e ga na tere ti lo, e mu na lo wango. Même azo ti MINUSCA, azo ti Union africaine, azo ti la France, à travers ambassadeur ti la France, abongbi e tout. E na aDologuélé, aZiguélé, abongbi e tout, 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 tout. Na ndo ti, iri ti lo ni zo wa, ndo ti Onanga Anyanga, kâ na mbage ti Corniche kâ. Abongbi e tout atene yo, kodro abuba mingi. Bon, e sara mbeni sorte ti gouvernement d'union nationale. Hein? E ye poko ni tout, e kue e ma tere. Hein? Fadeso, Touadéra na Dologuélé na ambeni akota zo ti kodro ni, ala ma tere titene e sara union sacrée titene e leke kodro ni. Na ya ti ngu oku so, e gue ngbii tongana a-ita recommandation ti Bangui so, e gue na ni, e gue na ni, e gue na ni, e gue na ni ngbii, 5 ans ahunzi awe. Fade e yeke sara mbeni élection titene zo so agagné, e continuer gi na ya ti e ti recommandation so tënë ti 10 ans, 15 ans. Parce que recommandation ni so ayeke ngangu mingi. Ayeke ni laa adoit titene afondé fini république. Mais aga si na mbeni milieu, e gue titene e sara ti dengo gaba ti gango député. Mais ti gango député so, gi amême azo so si ala za iri ti ala ti gango président si ala échoué awe. Même azo so ala za iri ti ala ti ga encore président ti assemblée. Na ambeni akete kete awali na tere ni. Aga ngangu awe. Aga ngangu. Hein? E gue e aider Meckassoua so lo aussi na mbage ti corruption passive, hein? Ti anda adéputé atene ni yeke mu na ala zo oko oko voiture, camion, so ayeke tongana corruption laa. Lo handa ala atene l'heure so tongana ala voté ni, ni yeke mu na ala clé ni. Parce que lo profiter na ti so que lo yeke musulman, premier ministre ni déjà ayeke chrétien, président ni ayeke chrétien. Hein, alors que e yeke na kota problème so, sewa ye ti fâ entre ya achrétien na amusulman so e yeke tongana ita ti babâ oko mama oko. Parce que ayeke Boganda na Senoussi laa aleke kodro so lani. Mais ya ti kodro aye ti fâ so. Ah, Touadéra o. Mbi laa mbi yeke conseiller ti lo. Ade ti nommé mbi ape. Ah, Touadéra, ita ti mbi, il faut mo sara kue, e mu mbeni musulman, e lo za lo, lo ga président ti assemblée. Fade musulman ni so ayeke zo wa? Ayeke Meckassoua. Lo yeke zo so, lo yeke quand même kota zo na ya ti kodro so. Hein? Lo yeke directeur de cabinet, lo yeke ministre d'État, hein? Directeur de cabinet ti premier ministre, ministre d'État, hein? Lo sara kua ti kodro so ngangu mingi. Fade e yeke aider lo titene lo ga président ti assemblée. Hein? Ambeni azo na tere so, ala baa mbi, ala tokua na mbi. Mbi so ala baa mbi tongana ala yeke zonga mbi kirikiri so, ala tokua mbi. Titene mbi tene, e leke lege titene ala ga président ti assemblée. Hein? E baa pekoni gba, mbi tene ala tënë ti vérité. Mbi yeke diri ti zo ge laso ape. Mbi tene ala tënë ti vérité, mbi tene, baa ayeke mo ape. Ah, ita ti mbi ti wali ayeke mo ape. Ah, ita ti mbi ti koli ayeke mo ape. Mais ayeke lo so laa si titene e mu lo. E mu tere ti e, e gue na poko ti ita ti Meckassoua. Hein? E battre campagne ti Meckassoua. Mbi gue même na da ti mbeni candidat ni so lo ye ti ga président ti assemblée so fade mbi yeke diri ti lo, ayeke Bertin Beya. Hein? Bertin Beya asara kota meeting na ya ti da ti lo, lo na wali ti lo, paix à son âme, Nadia Beya. Hein? Mbi gue si kâ, wali so ato ngasa, taba, pendere, za achoucroute wala acouscous na ya ni. Lo mu so lo mu na mbi, lo mu kota tawale lo mu na mbi atene Ngouandjika, mo gue, mo na afamille ti mo ague ate. Mbi gue mbi battre campagne ti Meckassoua na ya ti da ti mbeni candidat ni, na ya ti da ti Beya. Beya atene oh, mais mara ti kua ti e si mbi sara so, mbi peut ti ga ti battre campagne ti Meckassoua ga. Mbi tene lo, mbi ga ti tene lo parce que ayeke Meckassoua laa fade e yeke voter lo. Bon, ala gue avoter Meckassoua awe. Meckassoua asara nga gi kua ni na lege ni ngbii. Lo na président ayeke wara tere chaque mardi. Lo gue ti wara président, e na lo kue wara tere ngbii. Lo baa président ndo lo sigi lo baa mbi. E causer, e he ngia. Parfois e gue na restaurant e te. Kodro ayeke gue na lege ni. Vérité ni mbi tene na ala laso biani awe. Touadéra laa atumba Meckassoua ape. Meckassoua lo wara problème na azo ti KNK. Mama, ayeke Beya Bertin na Nadia so ala na Meckassoua ama tere ape. Laa aBeya Bertin laa ague ali gbi ti Meckassoua ngbii si akenda Meckassoua. Laso aBeya Bertin na aMeckassoua ala yeke bara tere, ala nguru tënë na azali ti Touadéra so. Avant vote so si Rambo apika pistolet, si Ngol Baba avoté Ngol Baba so. Avant vote ni, e na Meckassoua e wara tere ti tene tënë na téléphone awe. Meckassoua lo wani, lo mu voiture, lo ga na ndo ti Touadéra awe. Ita ti mbi Touadéra, mo zia mbi tongaso ape. Amolenge so ague ti sara kamene na le ti mbi. Baa kua so Bertin Beya asara. Baa kua so Bertin Beya asara. Lo na wali lo titene ala gue, ala buba ya ti démocratie titene ala zi mbi. Lo ga lo toto tere ti lo na Touadéra awe. Ayeke vene. Lo toto tere ti lo ngangu. Tene non, il faut Touadéra asara tout titene lo annuler vote so. Ou ape lo iri azo ti lo, lo iri amapenzi, lo iri ambeni azo ni so, lo tene tënë na ala titene ague si na vote ni kâ so e gagner. Touadéra atene non, so ni peut ti yoro tere ti e na ya ni ape. Guengo ti lo kâ so lo pensé ti lo tene lo gue ti si kâ titene lo gagnant, si lo gue si kâ lo wara surprise. Si to fade lo hinga ti lo avant, ka lo ke ti gue. Mais lo mu quand même courage ti lo, lo gue kâ si lo gue lo wara humiliation. Ayeke tongaso awe. Na ndö ni a-opposition ni akomanse ti accélérer, accélérer. Si fadeso ita ti e Dologuélé, lo so kue lo yeke candidat laa lo échoué. Si Meckassoua awara la place ti lo. Awe, ala ga fadeso na opposition systématique contre Touadéra. Mais tongana lo ga na opposition systématique contre Touadéra, tongana lo ti tene tënë na radio na iri ti Touadéra, il faut lo tene gi tënë na iri ti Touadéra. Mais titene lo gue lo qualifier ajeune, atene ala yeke a-âne, alele, akororo, apunda. Si lo tene acentrafricain ayeke amouton. Lo tene le Centrafricain est un mouton. So lo tene na ajeune laa, lo tene na acentrafricain laa. Ayeke tongaso si ayeke tene ape, Dologuélé, mo yeke centrafricain, mo yeke ita ti e, mo sara kua ndali ti kodro so mingi. Il faut mo kiri, mo gue, mo pardonner tere ti mo hio. Il faut mo zi tënë so na li ti mo titene demain atene tënë atene e kue, e angberingba so, e na aga nduru ti kui na e awe, e komanse ti zonga peuple souverain. So ayeke nzoni ape. Mo gue ti tene atënë ti banque na akua so mo sara na kua ti banque. E hinga que mo sara kua na kua ti banque. Mo peut tene so na mbi Ngouandjika ape. E na mo hinga tere bien. Tongana mo sara kua na kua ti banque lani so, mo yeke sara kua ti agent de recouvrement ti BDAC. Mo yeke kota zo mingi. Bon ti BDAC ayeke na li ti Socatel lani. Li ti mo agirisa daa. Mbi ayeke ministre ti télécom. Directeur général ni ayeke Nzapa oko. Mo londo na siège mo ga wala na Brazzaville laa, mo ga na Bangui, avant gango ti mo, mo sara lettre na mbi. Depuis kodro so mo yeke daa kâ so, mo tene mo hunda audience na mbi Fidèle Ngouandjika, ministre ti télécommunication et des nouvelles technologies. Parce que mo ga titene mo tene mbeni tënë na mbi. Mbi yeda na audience, mo ga na audience, mbi recevoir mo, mbi iri directeur général ti Socatel ayeke Valentin Nzapa oko, e ga mo sigi na adossier ti bon ti 108 millions. 108 ou 117 millions. C'était une centaine de millions so Socatel adevoir ni na BDAC. E na mo e leke tënë so na ya ti courtoisie. E ngba toujours ti pika kate ti e. Mo so lani mo yeke jeune, mo ga premier ministre, mo ga ministre ti finance, mo ga premier ministre. D'abord mbi aider mo na Washington titene mo ga premier ministre. Mbi tene tënë lani awe. Fadeso mo kiri mo gue na BDAC, mo kiri mo ga. Fadeso mbi laa mbi ga ministre. Mo baa, mo ga mo hunda audience na mbi. Ayeke mbeni kota fierté. E na mo e leke tënë mbi tout awe. Allez, mo mu lapara ti mo, mo kiri. Mo gue aussi na ya ti ambeni adépartement, mo hunda tënë ti ambeni abon ti BDAC so ali ti agouvernement. Mo gue hunda ala ngbii. L'heure so mission ti mo akiri awe. Mo kiri mo gue mo sara rapport ti mo. Et puis mbi aussi mbi gue mbi sara compte rendu ni na conseil des ministres. Mbi tene baa mbi wara ngangu mbeni centrafricain so alondo na BDAC, akota banque, hein, ti Afrique centrale, aga e leke tënë ni, hein, so ayeke lege ni laa. Hein. Mais ita ti mbi AGD, ita ti mbi Dologuélé, tongana mo le na kua ti politique, si mo yeke ministre, mo yeke premier ministre, wala mo yeke président, tënë ti nzi apeut ti hon li ti mo ape. Tënë ti nzi apeut ti hon li ti mo pepe. Azo ti kota be ayeke daa. Aussi a-opposition ti mo ayeke daa. Ayeke gi tënë titene abi na li ti mo. Même Boganda, amunzu poro lani, agi tënë ngbii abi li ti Boganda to tënë ti détournement ti mu lo ti za na kanga. Lo pika li ti lo ngbii si lo ga ti fa lani. Bokassa, zo ti nzi. Dacko, zo ti nzi. Ti vongo achâteau anyen, o nginza ti l'État laa lo nzi. Wala lo yeke na ambeni affaire ti lo, e hinga ape. Mais lo gue ngbii lo sara kanga. Akanga Dacko tënë ti nzi laoko. O Kolingba zo ti nzi. O Kolingba anzi adiamant ngbii gi na ya ti adamijane. O ya ti da ti lo, apatuku na a100 francs so, ni laa ayeke tongana carreau. Mais tongana Kolingba awara kua, paix à son âme, e gue na place ti kua ti lo ape. E so e yeke afamille ti lo. Mbi ayeke famille ti Kolingba. Ndali ti Sylvie Kolingba ape. Mbi ayeke famille ti Kolingba. Amolenge ti Kolingba a iri mbi oncle. Parce que mbi yeke na amolenge ti mene ti afamille ti mbi, ti mene. Ayeke na ya ti ala famille Kolingba. Mbi gue na li ti kua ti tonton André. Mais ya ti salon, est-ce que apatuku so ayeke daa so agi vene ti discréditer azo? O so nginza na Patassé, lo hunzi amilliard. Ka ala baa nga da ti Patassé na Fu ge baa. Mo hunzi amilliard na ndo wa si mo louer gi da ti tonton Wayena ngbii, mo lango na da ti ambassade ti Gabon so a iri atene 124 so, so résidence ti ambassade ti Gabon laa. Mbongo atene lo atene ka ni yeke na da ti lango da ape so, mbongo atene bon, mo na da ape, akungbi da ti mo lani kue azo girikua so, lango na ya ti da ti ambassade so. Si lo lango kâ ape. Kolingba akui na ya ti pauvreté. Patassé akui na ya ti pauvreté. E baa nga mbeni nginza so si amolenge ti lo awara pokoni titene asara da ti a-étage, asara mbeni ye ape. Gi vene, vene, vene. Ti fa preuve ni ayeke ape. Dologuélé, tongana journaliste ahunda mo atene mo, azo mingi ayeke tene ti 10% so. Mais fade nyen laa mo yeke sara titene tënë so akai? Parce que 10% so aga kondema ti mo awe laa awe. Aza kondema li ti mo. Mo doit ti he ngia mo tene oh, ka mo hinga ti mo buba tënë so azo ayeke tene ape. Hein? Zo so atene ni yeke na 10%, ka lo ga lo fa preuve ni ma. Hein? Lo fa preuve ni awe. Hein? Awe awe. Hein? Tongaso ayeke tene na mbi atene mbi o, Ngouandjika, mo yeke teka mo tege so. Mbi ngba droit mbi tene non, mbi teka mo tege ape. Mbi laa mbi yeke roi ti teka mo tege ni. Awe. Zo apeut ti gi yanga ti mbi encore ape. Puisque mbi wani mbi tene na yanga ti mbi, mbi roi ti teka mo tege awe. Parce que tongana aza kondema na ndö ti mo atene aso mo so, anzere na zo ni ngangu. Aso mo so, anzere na zo ni, et puis ala yeke amplifier. Oh, Bozizé anzi nginza ngbi ngbi ngbi. Hein? C'est vrai. Akota zo ti kodro, apremier ministre, aprésident so, ala yeke na arakati ti ala. Ala yeke na ye so a iri atene rétrocommission. Même aministre kue ayeke na rétrocommission. Hein? Ala peut ti tene tënë ape. Mbi sigi na ya ti live so, mbi sigi na nda ti ala tout. Hein? Mbi tene e kue so e gi azo ti nzi. Hein? Zo wa laa mo ti mo zo ti nzi ape, zo wa? Zo wa? Mo ministre wa wala mo yeke président ti kodro wa si mo ti mo zo ti nzi ape? Jusqu'à laso na 2020 so e yeke daa so. Hein? Nzingo ni so atene il faut mo gue na trésor public, Mo mu nginza na trésor public si atene mo nzi. Azo so ayeke mu nginza na trésor public ayeke acaissier principal ni, ayeke azo so ayeke sara kua kâ na trésor public. Laa ala yeke sara acquitancier parallèle, ala yeke sara mbeni si ala yeke nzi nginza. Mais président peut londo ou premier ministre ague amu nginza na trésor public tongaso ti hon ni ape. Mais président ti kodro apeut titene, bon, asara mbeni mbeti atene ni ye titene ni vo engrais, ti produit chimique, tënë ti agriculture. Atene produit so ayeke 500 millions. Il faut ague amu 500 millions so aliquide. Mais tongana mo gue mu 500 millions ni awe, lo tene bon, ni laa ande fade ni gue titene ni mu na azo ti yaka ni ti baa lege ni. Mais tongana lo gue mu na azo ti yaka ni ape so, mais so lo mu so lo sara mbeni mbeti ti lo biani, lo mu ti lo awe. Donc so kue so ayeke nzi laa. Mais preuve ni ayeke ape. Mais quand même na âme et conscience lo, lo nzi awe. Ke lo nzi awe. Hein? Mo ga président, mo ga premier ministre, même mo ga ministre, hein? Mo ministre ti commerce, hein? Ministre ti finance. Hey, mais azo so si ayeke azo ti dengo buze, hein? Ala ga ti bara mo, hein? Même mo ngba na place ti kua ti mo kâ so, ambeni atokua déjà voiture na yanga da ti mo na kodro, aga na mo na ameuble, achanger ameuble ti ya ti da ti mo tout, aga na mo na afini, afrigidaire, anyen. Mo londo na kua mo ga mo baa so mo tene, nyen laa? Atene baa zo laa to so aga ni, aga ni, aga ni, aga ni, aga ni. Mo dede gi sui. Mo gue tene ni. So ayeke corruption. Hein? Ayeke nzi. So corruption so yanga ti français laa. Goro so ati pete pete ngo laa. Mais vrai mot ni ayeke nzi. Déjà mo wara aye so na da ti mo, afrigidaire o, anyen o, achanger aclimatiseur mo kue. C'est ça. Ayeke sara so na aministre, asara so na apremier ministre, asara so na aprésident de la République. Mbeni président, depuis temps ti Boganda ngbi jusqu'à Touadéra so, alondo laso acontredire mbi baa. Mais est-ce que peuple ayeke na mara ti avantage so? Est-ce que ajeune so e yeke zonga ala so, ala yeke na mara ti avantage so? Ala yeke na ni ape. Hein? Lani na ndo so, na acours so ayeke sara na ENAM, na ya ti magistrature, aélève ni so ayeke gue kâ so, ayeke fa na ala a-ita corruption, et puis aprémisse na avisage ni. Atene baa kâ Dologuélé, baa lo leke da ti étage na centre-ville kâ na mbage ti lycée français. Amu kâ ti mo na acours ti magistrat. Ayeke fa na azo so ayeke sara cours ti magistrat. Atene baa cours so ayeke mbeni fonctionnaire. Bon, fonctionnaire titene intégré dans la fonction publique ape. Mais mbeni zo so ayeke ministre ti finance, après le premier ministre, après lo hunde kua ti premier ministre awe, lo gue lo sara kua ti BDAC. Hein? Ah, lo leke da ti étage, trois étages. Hein? Apeut ti duti kota be. Est-ce que ala hinga moyen so mo yeke na ni? Et pourtant ayeke sara na cours na amagistrat. Hunda atere mo kete mo yeke baa. Et puis ayeke gi azo so lani mo na ala mo yeke na ya ti gouvernement oko, laa ala yeke tene so na iri ti mo. Mais da ti étage, trois étages so, ayeke nyen? Ayeke mbeni ye oko ape. Parce que ayeke na étage laa aga mbeni ti extraordinaire. Da ti trois étages, comme si mo yeke na villa, trois villas. Hein? Trois villas ti 10 chambres, oko 10 chambres, oko 10 chambres na a-WC na ya ni. Hein? Parce que mo leke na ndö ti terrain laa aga da ota. Mais ambeni azo ayeke so, ala même ministre ape. Hein? Ala sara kua na atrésor, ala yeke na la douane, ala yeke na ambeni aposte juteux so, ala peut ti wara nginza facilement na mbage ti goro, ala yeke na place ti a-impôt, ala yeke na ada 10, 15, 20 na ya ti aquartier nde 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 nde. Hein? Tongana amu ada so aza na ndö ti terrain, mais ala yeke na 15 étages, ala yeke na 20 étages. Parce que ça, ce n'est pas visible. Mais i na mo so i yeke homme politique so, mo sara gi mbeni so ayeke spectaculaire so, lo nzi nginza awe. Hein? Titene mbi mu tënë ni mbi za na ndö ti mbi ape. Mbi sigi na limousine blanche. Ya! Pour la première fois, limousine asi na RCA. Mbeni fonctionnaire, mbeni ministre so agagné gi 900 000, avo limousine. Mo hinga ngere ti limousine so azo ayeke tene 300 millions. Ambeni tene 400 millions laa Ngouandjika avo limousine. Mbi commandé ni na États-Unis aga. Ah! Or mbi vo limousine so gi na Bangui ge. Mbi vo limousine so na ti ti Salomon Kotro. Lo yeke lani député na Assemblée. Lo na ita ti lo, ala commandé ni na Angleterre. Wala 1500 wala 2000 euros. Voiture ti 1997. Aga duti na Cameroun ge ngbii. Manière mbeto agbo la famille ti lo atene o, tene lo ga na voiture so na Bangui, fade Bozizé ayeke arrêté lo. Parce que mara ti lo atene so so lo ye ti fa nyen? Si Kotro aga même, mbi tene o, za ye ti mbeto so. Kotro aga na limousine so ngbii jusqu'à na Bangui ge. Si lo ga lo baa mbi, mbi tene bon, tënë ayeke ape, mbi vo. Ah, même mbeni nginza ni so avo na ni so akpa titene adekongo même 10 millions, 15 millions. Ah ouais, gi limousine so parce que mbi yeke ministre, homme politique, voilà. Lo nzi nginza awe. Mais Kotro so lo ka na mbi so, lo laa lo doit ti nzi nginza si lo vo limousine si lo ka na mbi awe. Mais zo oko ade iri ti Kotro ape. Salomon Kotro laa lo yeke ma mbi so. Est-ce que mbi tene vene? Mbi vo limousine na ti ti lo na Bangui ge. Mbi commandé limousine na mbeni ndo ape. Parce que mbi yeke homme politique. Baa da ti mo so Dologuélé, mo sara na ville kâ trois étages so, azo aza be na mo. Atene mo nzi nginza ti l'État. Mo yo ti ti mo laoko na ya ti nginza ti l'État. D'abord zo atene so ape. Atene mo wara rétrocommission. Même si mo wara rétrocommission ape, est-ce que mo yeke propre? Homme politique wala ti lo propre? A-Sarkozy o, a-Mitterrand o, a-Jacques Chirac o, a-Juppé o. Ala sara kanga. Ambeni so, mbeni laa fafa so a-Fillon, a-premier ministre, ala na awali ti ala kue. Est-ce que Fillon ague anzi nginza na ya ti caisse ti l'État? Parce que lo sara favoritisme, lo mu wali ti lo, lo za na kua, hein, soit na yeke emploi fictif, a iri so kue atene ayeke nzila, parce que a payer lo na nginza ti contribuable, ayeke tongana ndia aza lo na kanga. Si fade ayeke appliquer AI so amara ti a-ita emploi fictif so na Bangui, mais nombre ti azo mingi ayeke li kanga. Ala apremier ministre so, ti mu andeko ti ala ti za na ya ti la douane, ti mu andeko ti ala ti za na ambeni akota poste so ala sara kua ni ape, mais ala yeke na asalaire. So même afamille ti ala angba gi na kodro kâ, ala yeke na abulletin de paie, ala ga ayeke mu nginza so. A-emploi fictif laa la. Ala loi so a exister na e ge tout awe. Mais parce que ade ti tene mbeni régime asara kua ti lo na lege ni, sinon ape, ala aDologuélé, aNgouandjika, aTouadéra, aBozizé, aKoyambounou, aGbézéra-Bria, azo so tout so, hein, ka e fu fin ti kanga ngbii si e yeke sigi awe. Hein? E so e yeke na France, e fu fin ti kanga. Hein? Ndali ti a-emploi fictif, est-ce que ahunzi? Hein? Même laso mo gue na palais kâ na temps ti Touadéra so, hein? Ambeni azo ayeke so, hein? Ala yeke émarger, ayeke mu nginza, hein? Mais e baa ala na kua ni ape. E yeke baa ala na kua ni ape. Hein? Na temps ti Touadéra so, lo laa mbi yeke tene tënë ti lo so. Hein? Tongana atënë ti so ayeke, mara ti ajustice so ayeke so, lo yeke wara tënë. Hein? Ou directeur de cabinet ti lo awara tënë. Hein? Ayeke vene. Azo ni laa gbani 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 na ya ti aministère. A iri ala atene personnel d'appui so. Hein? Apersonnel d'appui. Hein? Ayeke payer ambeni pengo. Ambeni ayeke payer ala na bon vendredi. Bon vendredi, c'est de l'argent public. Hein? Ala yeke na ya ti aministère tout, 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 tout. Atene bon, ndali ti mal nécessaire, comme chaque président so lo ti ga, lo ga na azo ti lo. Djotodia ye ti ga, amu azo ti lo aga ni, ala laa ala ngba so. Bozizé aga lani so, lo ga na agba ti azo ti lo mingi. Amicale kâ ni kâ, ala ngba so. MLPC laa aga lani so, lo ga na agba ti azo ti lo. Mais gba ti azo so laa ayeke kanga lege na azo ti intégration awe. Hein? Azo awara adiplôme ti ala ti sara kua atene non, il faut acommencer titene a intégrer azo so ayeke ge depuis 1996. Mais mo ga ti baa 1996 so ayeke gi azo ti personnel d'appui so. Amu ala gi par koné, par famille. So laa ayeke emploi fictif awe. Hein? Dologuélé, mo yeke premier ministre, mo sara lani awe. Hein? Ministre wala asara ape. Premier ministre wala asara ape. ala laa ala ngba so, preuve ni laa asigi gi na liste ti apersonnel d'appui. So ala duti gi sesenge fin du mois ayeke mu na ala nginza, alors que ajeune ayeke na diplôme so ala doit ti na ala sara kua intégrer ala ape, parce que ambeni azo ayeke so iri ala personnel d'appui so amu ala mungo gi nzo gi sesenge, parce que président ni lo ga président awe. Ambeni afamille ti lo ayeke so amu poko ti lo ague alika ape tumba ala ape. Depuis temps ti Bokassa lani jusqu'à laso. Ala tene so na mbi e ma. Ala président na premier ministre na ministre ni. So ayeke enseignement ti histoire na ti éveil de la conscience nationale, un nouvel ordre centrafricain. So ni laa mbi yeke tene so, zo wa laa apeut ti dikiti so na mbi, zo wa? Même na assemblée so ala yeke ka actuellement so, ala yeke mu afamille ti ala, ayeke mu a-emploi fictif. Aprésident ni ague ngbi so, ague ayeke mu azo na quartier, ayeke mu apampali, ayeke mu apampali so ayeke na retraite déjà awe, ayeke mu andakala, ague ayeke mu ayerima, ayeke mu azo, ayeke za ala kâ. Est-ce que ajeune ayeke so ala sigi na ENAM, ajeune ayeke so apeut ti mu ala titene ala sara kua na ya ti assemblée so en tant que jeune? Tongana avele fai mingi so ala yeke ka so, so mbi yeda na poko ni. Mais ti gue ti mu azo na quartier parce que ala yeke zo ti Chemin de l'Espérance, parce que ala yeke azo ti PAD, parce que ala azo ti MCU, parce que ala azo ti MLPC, azo ti majorité. Ti gue ti mu akangba so déjà ala yeke déjà na pension ti ala awe. Ala tengbi pembe ti ala ape ti kiri na ala titene aga amu na ala 1 million par mois et puis 50 000 ti bon vendredi chaque semaine. Alors que gba ti azo angba na quartier. So ayeke ndia awe. So laa e iri atene emploi fictif ayeke na ya ti code pénal ti e ge. Si tongana ajustice ti e amu so aza ni na sese a appliquer, e kue e yeke li kanga. Et so na ya ti nouvel ordre centrafricain e doit titene e sara. Zo wa laa ndia ape, zo wa? Akota commerce so ala yeke sara, kota da ti étage so ala sara, so ala yeke sara même na nginza ti bozo ti ala. Parce que ala yeke ministre, parce que ala yeke premier ministre, ala yeke na exonération. Est-ce que asimple afamille ti e so ayeke na quartier, asimple ajeune so ala yeke baa pasi na ala yeke buba ngere, amu na ala exonération? Amu na ala ape. Ti payer mokonzi gala, ala yeke payer mokonzi gala, ayeke exonérer ala ape. Hein? Lo yo keke wâ ti lo, lo baa pasi lo fâ keke wâ ngbii, lo baa pasi lo fâ ngunza ngbii, lo baa pasi lo za gozo na ngu ngbii, lo yo ti gue ti kama ngbere ni na gara, lo payer mokonzi gala, a exonérer lo ape. Hein? Mais mbi na mo so e yeke ministre, mo ga ti vo kota voiture ti mo, a exonérer mo. Mo ga ti vo ciment ti leke da ti étage ti mo, ayeke exonérer mo. Hein? Et puis awe, mo yeke fa baba ni, mo na da ti étage, mo yeke tongaso, ni sara kua na BDAC, ni yeke sara kua na assurance Sonou, ni yeke lani directeur ti Socatel, ni yeke ministre conseiller spécial ti président de la République, ni yeke président de la République, ni yeke directeur de cabinet ti président de la République, ni yeke directeur de cabinet ti premier ministre, ni yeke ministre de la Justice, ni yeke ministre du Commerce. Hein? Mo yeke ministre du Commerce so, mo na adirecteur de cabinet ti mo, mbi yeke wara ala na restaurant ti akota mundu so, ala na a-investisseur ni so, ala na awa ti akota a-entreprise so, ala yeke te awe. Hein? Ala yeke te awe. Mo ministre ti finance, mo DG ti impôt, mo DG ti trésor, mo DG ti la douane. Hein? Mo na azo so ayeke sara acommande ti ga ti ka so, mbi yeke wara ala na ya ti restaurant, ala yeke te kobe place oko awe. Hein? Ala yeke te kobe wala ala te kobe ape? Mbi yeke baa ala kue awe, ala yeke te kobe place oko awe. Hein? Est-ce que ayeke azo so na quartier, ajeune so, ala na ala ague ayeke te kobe ni? Hein? Tongana ayeke azo ti bubango ngere, wala azo so ayeke na kete kiosque ti ala, allez, ayeke tokua impôt libératoire, ayeke tokua aye ti patente, allez, ayeke si kota ala. Tongana asara so, akanga gargote ti ala, asara so ape, akanga magasin ti ala, asara ape. Mais ala kanga magasin ti ambeni akota zo ni so, ala kanga ape. So ayeke ndia. Et so, c'est à tous les niveaux. Du ministre jusqu'au président de la République. A iri mo atene mo zo ti nzi, mo yeke 10%, atene mo gue mo mu nginza na ya ti caisse ti l'État ape. Hein? Mais mo préféré titene mo wara avantage ti mo na mbage ti rétrocommission. Mais apeuple ayeke souffrir na poko ti mo ndali ni. Parce que mo baa gi bien ti mo. Mo ga ti signer contrat ti a-uranium, mo ga ti signer contrat ti apétrole, mo ga ti signer contrat ti anyen so. Hein? Ayeke bara mo, ayeke mu mo rakati awe, ayeke mu mo banko awe. Est-ce que mo ga mo fa banko ni na trésor public, mo ta mu mo banko azia na ya ti caisse ti trésor public, hein? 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 Mo ke bata so ti mo, na ti afamille ti mo, na ti amolenge ti mo. Baa so ayeke nzi so e na ala tout e yeke nzi. Et puis e yeke za peuple na ya ti mawa. Et puis e yeke londo e gue na radio, e yeke tene tënë ti mbana. Et puis e komanse façon ti zonga peuple ni. So alege ni ape. Ayeke nzi laa wala ayeke nzi ape? Hein? Mbi Ngouandjika mbi yeke zo ti nzi. Mbi ke ape. Mbi nzi gi ndia ti trésor lakoto so ape. Hein? Mais rakati mbi wara. Hein? Ala akota azo ni so. Tongana ala gue ti signer accord ni so, si na ala e gue, amu na ala so. Amu mbi part ti mbi aussi awe. Donc mbi yeke complice ti ala. E na ala kue e nzi awe. Hein? Ayeke vene wala ayeke vene ape? Ayeke vene ape. Hein? Bon, mbi kiri na ndö ti tënë so mo tene. Aga hunda mo atene mo, journaliste atene mo atene, ita ti mbi. Atene, Monsieur le Président. Bon, azo aza iri na ndö ti mo, atene mo yeke na 10%. Ah, ngonzo alondo agbo mo. Mo zo so mo ti ga président mo doit ti wara 100 fois. Titene mo tene nzoni tënë so acalmer azo. Mo tene non, ala so lani ala yeke na 5 ans ou 10 ans, ça veut dire na 1998, ala yeke na 5 ans ou 10 ans. Donc laso ala yeke na 25 ans, et puis ala yeke na 30 ans. Ambeni ayeke na 32 ans. Mo tene ala so, ajeune so lani so, asara laso 20 ans mo yeke ministre des finances et puis mo yeke premier ministre en même temps so, ala yeke alele, ala yeke apunda, ala yeke akororo. Lani ape, laso, laa si ala yeke akororo. Et puis li ti mo agirisa ayeke mo tene ala laa ala voté mo lani mingi. Mo tene ala yeke akororo. Punda, kororo, lele. So na amunzu atene ayeke âne. Tu dis des âneries. C'est-à-dire que mo tene tënë so ayeke tënë ti buba, tënë ti zo so ahinga ndo ape. Zo so asara école ape. Zo ni so même bubu ahon lo. Hein? Ayeke ajeune ti kodro ti mo so ayeke kota frange. Ti kota frange ti peuple souverain. Mo nda ala yeke punda. Kua ti punda ayeke kua ti yongo kungba. Tongana lo yo kungba si afa direction ni, lo hon daa ape so, ayeke nguru nyanga lo aza tongaso titene lo hon gi droit. Ayeke gi chicotte. 60 ans après indépendance. Amunzu airi e lani avant indépendance, e yeke alele, e yeke apunda. Kua ti e gi ti yongo mbutu ti lekengo da ti ala. Kua ti e ti yongo ala gi na tipoi tongana apunda. Parce que kua ti punda ayeke ti yo zo na tipoi. Et laso, 60 ans après, mo kiri mo ga mo zi ka so. Mo tene lani ala ngba molenge, mais laso ala wara 25 ans na 30 ans, 32 ans awe, ala yeke apunda. Parce que ala yo mo na tipoi. Parce que normalement, adoit ti yo mo, aza mo na ndö ti lele. Tongaso, mo tene mo yeke mbeni ngangu zo so amu Jésus, aza Jésus na ndö ti lele. Asara laso 200 ans, 2000 ans. Même Jésus kue ake titene ayo lo na tipoi. Ayo lo gi na ndö ti lele. Titene lo li na ya ti ndo wa wala Jérusalem wala Jéricho so ala gbo aye ti mburu na maboko so. Ayo lo na ndö ti lele. Jésus laa ayo lo na ndö ti kororo, ndö ti punda. Mais mo, azo laa ayo mo na ndö ti tipoi. Ayeke avieux laa ayo mo ape, hein. Ayeke azo so angba na ngangu tere ti ala. Ala sara confiance na mo. Ajeunesse ti parti ti mo so si ala laa ayeda titene mo ga candidat ti 2020, 2021. Mo bongbi ala na ajeune centrafricain kue. Mo tene ala yeke apunda parce que ala yo mo na Tipoy. Ala yeke akororo. Mo hinga même nyama ti kororo so, zo ayeke te ape. Mo te nyama ti kororo ahe mo hengo. Mo tene acentrafricain ayeke taba. Ti punda ni so, mo tene lege use. Mo tene ala yeke taa ataba. Parce que ala yeke tene tënë, ala répéter sans kalinga, ala yeke ataba. Et puis après encore, mo kiri mo répéter, e pense tene mo sara erreur. Mais mo kiri mo répéter, mo tene terme ni laa, et c'est ça le terme. Ala yeke ataba, apunda, akororo, alele so mo tene na ala laa. Après mo hon na devant encore. Ah, ti so ayeke grave. Mo tene le Centrafricain ayeke taba. Taba, c'est-à-dire ngasa banga. Be, be, be. Mbi ngba ti ga mbi taba. Bon, lani so mbi ti mbi na 5 ans, 10 ans ni ape. Titene mbi yeke punda ni so, non. Mais, ah, Touadéra kue ayeke gi taba. Ziguélé kue ayeke gi taba. Président ti Cour constitutionnelle kue ayeke gi taba. Azo ti a-institution kue ayeke gi taba. E kue e yeke gi ngasa banga. Mouton. Fête ti Tabaski ahon fafaso. Tongana zo azonga mo atene mo yeke taba so, c'est-à-dire lo ye ti te mo tengo. A ti sara mo tongana fête ti taba. Mbi rappeler Bokassa atene rat de brousse. C'est-à-dire lo baa mbi ngba so lo baa, baa taa zo ni so si aye ti ke tënë ti empire ni so, lo baa mbi ngondika na li ti mbi ngbii, gba ti kue ti li ti mbi, mbi apatte d'éléphant, astyle ti 1976 so. Atene rat de brousse. C'est-à-dire que deku ti ngonda. Déjà même rat ayeke gi deku ti ngonda, mais lo kiri lo za de brousse ni yanga ni. Baa même tënë so mo tene so, tënë so asomo. C'est-à-dire tongana kekereke mo ga président, mo yeke sara ngonzo, mo yeke bi na kanga tout. Ndali ti mbeni kete tënë so, mo yeke bi na kanga. Mo yeke méchant. Parce que mo penser tënë so laa, mo persister. Ah, mo persister encore mo tene. Et c'est ça qui convient. Ala yeke âne. Mais tongana zo so ayeke âne, lo yeke taba, lo yeke punda. Si lo yeke na 25 ans laso, ala so ayeke punda si ala yeke na kororo, ala yeke na 25 ans, 30, 32 ans laso so. Voilà, mo yeke na raison si mo tene so. Parce que lani so, ala so ayeke na 5 ans so, ala hinga ti ala tene mo yeke ti payer babâ ti ala lani ape. Parce que 5 ans, entre 5 ans et 10 ans, ayeke âge ti gongo na CP1, ti gue jusqu'à na C2, CM1 laa. Parce que e so e wara concours d'entrée en sixième so e li na 11 ans, 12 ans na temps ti e giri so laa. Mais na 10 ans so, amolenge so, entre 5 ans et 10 ans, ayeke ala so, ala yeke na école primaire. Donc laso actuellement so, mo iri ala mo tene ala yeke punda, parce que mo yeke ti payer babâ ti ala lani. Mo préféré gi titene mo mu rétrocommission ti mo so azo ni aza li ti mo lani so. Mo kiri mo tene vene mo tene, gi na 2013 so mo ga ti za candidature mo. E za mbeni candidature na 2013. E za candidature 2015 awe. Mo tene non, gi fafaso laa si azo akomanse siki tënë so. Non. Tënë ti 10% so ayeke gi azo ti MLPC. Lani, na moment so mo yeke premier ministre, ala destituer mo, ague mo d'abord na Assemblée nationale. Gouvernement ti mo asara motion de censure, majorité ti pouvoir ti mo asara motion de censure contre mo. Mo gue mo évanouir, amu mo ague mo na hôpital, na clinique. 2 jours après awe si mo ga titene mo continuer. Aninga poko ni ape, azi mo awe. Aza iri mo so lani tongaso parce que plus de 14 mois, ti gue na ya ti 20, 24, 25 mois, mo payer salaire ape. Mo préféré ti payer gi bon ti ti a-institution ti Bretton Woods. Bon, azo a imaginer atene bon, peut-être comme mo yeke payer gi bon ti ala kâ, et puis mo yeke leke da ti étage, mo yeke vivre ti mo bien. Donc mo yeke wara ti mo mbeni rakatia ou mbeni rétrocommission ti 10%. Ala supposer ou ayeke vrai ou avrai ape. Si ala supposer, aza tënë so li ti mo lani depuis, aza tënë so li ti mo fafaso ape. Bon, amolenge so ama ahinga ndani laso. Lani so ala sara école mbirimbiri ape. Si laso mo iri ala punda so. Parce que lani na 5 ans, ala yeke na 5 ans, ala yeke na 10 ans, mo payer baba ti ala ape. Arriéré de salaire ayeke. Abana ya molenge laa ayeke lango na mama ti ala. Mbi tene abana ya molenge, pardon. Abubangere laa ayeke lango na mama ti ala. Parce que nginza ayeke ape. Atumba afonctionnaire na da. Atumba afonctionnaire na da ti Loema. Afonctionnaire aga buba lani. Asyndicat aga buba. Aprofesseur aga buba. Hein? Azo ti ya ti akete kodro aga buba. Hein? Aprofesseur o, amaître d'école o, a-infirmier o, alingo nda kue ti fâ yaka ti coton. Et puis ayeke payer nga coton ni ape. Amolenge ayeke gue na école ape. Ni laa si angba na ya ti li ti mo. Hein? En tant que aspécialiste ti colon. Hein? Wala mo kono na ya ti la famille coloniale, hinga ape. Ti ga ti iri amolenge so mo tene ala yeke a-âne, et puis mo persister mo tene c'est ça qui convient. Parce que lani mo négliger enseignement ti ala, mo baa récompense ni. Nzapa aconfondre mo. Aconfondre mo. Amba ti mo homme politique laa ayeke condé mo atene mo yeke na 10%. Mbeni jeune laa oko alondo asara live tongaso atene mo 10%. Mais pourtant azo ti gbe ti mo so laso na tënë so mo tene so, e baa me ala sigi oko ape. Agasia, tënë ahunzi na yanga ti ala. Ayaboro, Kwale, tënë encore ayeke ape. Gi mbeni zo ni iri lo Monsieur Ba. Hein? Mbeni Monsieur Ba, mbeni zo ti mo laa, mais Monsieur Ba ti le généreux ou Monsieur Ba le roi de lo so ape. Mbeni zo ti mo ti Monsieur Ba, lo ti sigi kete ti tene jamais. Yanga ti ala kue ade awe. Parce que ala kue ala sentir tere ti ala a-âne et puis na apunda ni awe. Akororo ni. Ala hinga comment ala peut ti défendre mo ape. Laso ala hinga awe. Ala so ayeke na 5 ans si 10 ans lani so. Si laso ala yeke na 20 ans, 25 ans, 30 ans, 32 ans ti gue na ni jusqu'à 35 ans so. Ala sara nzoni école lani ape. Parce que zo so ayeke ministre ti finance et premier ministre ni ayeke dgelegele lani. Apayer baba ti ala ape. Apayer amaître ape. Ni laa ala manda abineta na anyen so mbirimbiri ape. A I, O, A, E, E, E so ala manda mbirimbiri ape. A T, P, N, M, R, V, L, D, B so ala manda mbirimbiri ape. A toto, tape na ma so jamais. Ala manda ape. Parce que dgelegele apréféré titene lo bénéficier so mbi na mbi tene ape. Azo ti temps ti lo laa atene. Si laso asigi, lo ga tene atene non, ni ga candidat. Mais lani mo ga candidat so, zo oko atene tënë ti 10% na iri ti mo ape. Parce que e na mo kue, e kue e gue gi lege oko. Mbeni zo ahinga atene mo laa mo yeke gagner, mbeni zo ahinga atene Touadéra laa ayeke gagner ape. E kue e gue gi gongo. Voilà, 10% ni so asigi na deuxième tour. Amanqué. Mais ayeke ajeune ape. Baa hingango ti ajeune laa laso ala yeke hinga. Pourquoi mo iri ala mo tene ala yeke apunda, mo iri ala mo tene ala yeke alele, mo iri ala mo tene ala yeke akororo? Hingango ni laa ala hinga laso. Parce que ala yo mo na tipoi. Parce que mo so biri, mo sara si kodro ti baba ti ala, kua ti baba ti ala abuba. Jusqu'à laso Touadéra angba ti payer arriéré de salaire ti poko ti mo. Jusqu'à laso so Touadéra so mo gue mo yeke zonga lo na radio, mo gue mo tene buba tënë na iri lo na radio so, lo ngba ti payer pot cassé ti kua so mo sara lani. Tongana lani mo payer asalaire so lani kue, ka mbeni mbage ti nginza so angba ti payer na arriéré de salaire so, ayeke sara na mbeni kua ti développement ngangu ti kodro. Apeut ti leke na ahôpitaux, apeut ti leke na a-école, apeut ti leke na adispensaire, apeut ti mu mbeni mbage ni aleke na alege. Hein? Mais apréféré ti payer a-arriéré ti salaire so mo za lani. So ayeke hors budget. Mo baa. Parce que continuité de service ayeke. Mais est-ce que mo baa pasi? Mo baa pasi lani ape. Mo na nginza ti mo. Bon, fadeso Mo iri mo tene e yeke ataba. Taba? Eh ben, taba n'a pas de problème. Hein? Acentrafricain oh, ala yeke na problème ape. Même nyen o nyen o atete na ala o, ala gi be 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 na poko ni awe. Ala répéter gi tongana apunda. Ajeune ni, allez, ajeune ala répéter ti ala gi tongana apunda. Ah, mais a-électeur ni, électeur ti 2020, 2021 so, ayeke gi ala so ape. Puisqu'ils ont 20 ans aujourd'hui. Ils ont 25 ans aujourd'hui. Ils ont 30 ans aujourd'hui. Jusqu'à la 35 ans, 40 ans so. E gi ala laa, ala laa mo zunga ala kue so. Bon, e acentrafricain ni. Hey, mouton. Fade, mouton. Le Centrafricain est un mouton. C'est grave. Mbi yeke tene tënë ti tini gue yongoro ape. Mo yeke koli. Mo girisa tënë ti Boganda awe. Boganda atene zo kue zo. Bokassa aga ti déformer kete, toujours angba na ya ti ligne ni. Zo ayeke zo. Kolingba aga atene so zo laa. Laso mo ga mo tene so ayeke punda. So ayeke taba. Agbia ti kodro so aza e laso ague na Yayu na poko ti Boganda kâ. Atene zo kue zo, e kue gi lege oko. Zo ayeke zo. Sara hange so zo laa. E laso mo ga tene ti mo, mo tene mo yeke punda, mo yeke taba. Mo ga mo hunda pardon. Tongana mo ye mbi sara live, parce que azo ayeke ma mbi mingi. Baa laso azo asi 560 laa ayeke ma mbi so. Mo ga na ndö ti page ti mbi. Ayeke page so azo ayeke suivre ni ngangu mingi. Mo ga mo hunda pardon. Et puis mo kiri mo gue na Ndekeluka aussi, mo gue mo hunda pardon na apeuple centrafricain. Pardon ayeke grandir mo. Bozizé aga ahunda pardon. Lo hunda pardon, lo mu avuru mouchoir, lo yeke tambala na ni, lo yeke hunda pardon. Qui s'excuse s'accuse et ça te grandit. Tongana mo hunda pardon, ka na mo sara sioni ye laa mo hunda pardon. Fade peuple so ayeke peuple souverain. Fade ataba so na apunda so, ala yeke ma mo. Ambeni ayeke tene hu ha, hu ha. Alele ni laa, apunda ni. Bon, ya ataba so, bee, bee. E ga na poko ti mo. Fade mo pete mê ti ya ataba ni, mo pete mê ti le ni asigi mo nyon. Tongana kuâ ti tere ti e asigi mingi, mo fâ ni, mo fâ ni, mo fâ ni. Fade mo za na ya ti usine ni mo, parce que mo yeke homme libéral so, aleke ni na laine. Fade mo ka ni mo wara gba ti nginza. Et puis apuru ti e tongana mo fâ ya mo zi puru ni so, aleke na pointe ni ni azo ayu. Afa asara na baba. Mbi bara acentrafricain kue, mbi bara acentrafricaine kue. Mbi gbo gere ti ala si tongana ambeni azo so ala yeke na ya ti parti ti URCA si ason ala, mbi ga ge ti tene tënë contre URCA ape. Mbi ga ge ti kiri na vérité historique na ndö ti kua so e angbere-ngba, e baa ajeune so aga na poko ti e, e baa mo tene gi ambeni azo so ayeke na valeur ape. Non. Il faut e tokua ascenseur na anouvelle génération titene ala ga ala concrétiser ye so mbi Ngouandjika mbi yeke vivre dangereusement. Mbi tene iri ti ni ayeke nouvel ordre centrafricain. Mbi hunda na ala kue titene zo so ayeda na poko ni atene vivement le nouvel ordre centrafricain. Si e quitté tere, vivement le nouvel ordre centrafricain. Vivement le nouvel ordre centrafricain. E hunda na AGD titene lo excuser tere ti lo. E hunda na lo titene lo excuser tere ti lo. Lo hunda na e pardon. E apeuple centrafricain e yeke yeda na pardon ni so. Merci. Nzapa abata ala, ala lango nzoni. Fade e yeke wara tere na mercredi le 26. Mercredi le 26, titene mbi kiri na réponse ti travaux dirigés na ndö ti tome 2. Parce que ala hunda question mingi, ambeni aquestion ni so ayeke question technique. Hein? So il faut mbi kiri na ala vraie réponse. Mbi ye réponse approximative ape. Ni laa si mbi mu 2 semaines titene mbi sara arecherche, mbi gue na bureau ti ANE, mbi gue na ministère ti défense, mbi gue na la douane, na ya ti présidence kâ mbi yeke na problème ape. Faut mbi baa na premier ministre, mbi gue nduru na tere ti ambeni aconseiller, acollègue ti mbi so ala yeke areprésentant ti agroupe armé. So ala yeke, ambeni ayeke na aconseiller na présidence, ambeni ayeke aconseiller na primature, ambeni ayeke na ya ti a-institution nde nde nde, titene mbi hunda ala na par rapport na aquestion so ala poser na mbi awe, mbi peut ti kiri na ala réponse nzoni. Ala lango nzoni, Nzapa abata ala, vivement le nouvel ordre centrafricain. Bon. Et puis, mbi gbo gere ti ala parce que ngu Nzapa apika ge kete kete kete, ni laa si mbi za parapluie, mais mbi baa on dirait ngu Nzapa ni akai awe. Mbi za parapluie, mbi sara na live en plein air. Nzapa abata ala kue. Merci. Merci. C'est ça. Merci. Mbi bara ala kue kue kue, je vous embrasse et je vous aime tel que vous êtes. Merci. Au revoir. Bon week-end, bon week-end et surtout bonne soirée.